Tinawadwad apigsa iti pegdan Jesus ken kai serbimi daytoy po Jesus ken kai serbimi daytoy puso ken bagimi. Iti daytoy na santo na misa iraman tayo ti karkararag tayo ti pagyaman da Mr. and Mrs. Manuel Gonzales ken ti pamilyana ni Maria Banaw ken ti pamilyana ni Lourdes Pestejo, Lita Valdez, ken ti pamilyana, kastamot ti special intention pagyaman, da Jed ken Benita Ro, ni Luis and Gordon Bruce, ni Caridad Salvacion Genter, ni Ludivina Ulidan, ni Edsel ken Joyce Olep, Jonathan ken Flory Gabayne, ni Michael Ablang ken ti pamilyana, ni Jojo Tabladillo ken ti pamilyana, kastamot ti Speedy Recovery, ni Tito Rodolph Valdez, ni Lolita Valdez. Kararagan tayo pa iti kararwa ni Monsignor Dionisio Valdez, Don Juan Valdez, Anita Valdez, Johannes Valdez, Andres Valdez, ken ni anak Leta Valdez. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ni Apo Jesus insagot na ti bagina tapno datayo anarukop, datayo anakapsot, mapasanto ken mapapigsa, agkamatalag tayo ken kuana, agtalag tayo iti grasya ken bendisyon na. Iti daytoy panang paspasungad tayo, ti panangrambak ti ipapatay, panagtutuok ipapatay ken panagungar na, namnamaen tayo ti panagungar, taiso ti mangted ti namnama iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno addapan nakaikari tayo a makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kumararag tayo. O Diyos, insaganam ti umiso asaranay ti kinarasimi, ipaay mo kadi takalpasan ti pannakagasat ken pannakapabarumi, agbiag kamin asi kakallaysa ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti kinasirib. Agbidot dagiti dakes a tao no kunada nga iti bagida. Lapped tayo dagiti nalinteg at tao iti panangipatungpal tayo kadagiti panggep tayo. Isu amang mangkita tayo iti napintas agundaway amang paksyat kadakwada. Pabasulin tayo amang labsing iti linteg ni Moises. Ken mang salungasing iti kanawidan tayo. Ibagada nga amuda ti Diyos, ket ibilang da ti bagida, akas anak ti Apo. Parikot tayo ida, tabusuren da ti wagas ti panagpanpanunot tayo. Saan da akas kadagiti daduma a tao, sabali ti ugali da. Nababaunay ti panagkita da kada tayo, ket karimunda ti amin nga aramid tayo.
Impangpangasda ati Diyos da, Diyos ti amada, ket mamati da, kalpasan ti amin, dagiti laeng nalinteg, tinaragsak. Ngem kitain tayo nupudno iti bagbagada. Kitain tayo ti mapasamak, intundumteng iti ipapatay da. Nupudno adagiti nalinteg, ket anak ti Diyos. Ispalen to ida ti Diyos kadagiti kabusor da. Suten tayo ngarud ida. Ranggasan ken parigaten tayo ida. Kitain tayo man no sadino ti pagpatinggaan ti kinaanos ken kinamanagibtur da. Ipako tayo ida ti nakababain nga ipapatay. Total, kunada, salakniban ida ti Diyos. Kasta ti panagpanpanunot dagiti dakes a tao, ngem nagbidot da. Nabulsekan da ti bukod da a kinadakes, di da maawatan dagiti palimed ti Diyos, sanda amang namnama kadagiti gunguna, tinasantuan kinadalus a panagbiag. Ti sao ti Apo. Umasideg ti Apo kadagiti maupay. Busuren ti Apo dagiti agaramid ti dakes, ket awanton ti makalagip kadakwada. Inton matay da, umawag dagiti nalentig iti Apo ket ipangag na ida. Tulungan na ida kadagiti amin apakarigatan da. Umasideg ti Apo kadagiti maupay, isalakan na dagiti awanen apulos ti namnama na. Adu ti pakararibukan ti tao analinteg. Ngim isalakan ti Apo kadagiti amin apakarigatan da. Dayta a tao aywanan to ti Apo, ket awan to ti matukol atulang na. Subuten to ti Apo dagiti adipen na. Dintuman ano dagiti agkamang ken kuana. Tangtangok tinagan mo, maitangtangok tinagan mo. Apulok tam to'y panunot ko, ipay mo kad bendisyon mo. Tapno agtulnog daytoy puso, ngagtungpal na kemo. Sidadan kamapo, ngagtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitangtanok tinagan mo, maitangtanok tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Sinursur ni Jesus ti Galilea, di na kayat ti mapan ijay Judea, tagandaten apapatayen dagiti Hudyo nga agnaed sadyay. Umadanin ti panangrambak dagiti Hudyo ti piyesta ti abong-abong. Napanmet nagipiesta ni Jesus idinakapanen dagiti kakabsat na. No pay kasta saan anagpadlaw, no dikat sililimed anapan. Kinuna ti sumagmamano at taga Jerusalem, saan kadi adaytoy atao ti kayatda apapatayen. Kitain nyo, agsasao iti publiko, ngem awan masauda a maikontra ken kuana.
Agpayson sakit di nga ammo dagiti agtuturay nga iso ti Kristo. Ammo tayo tinaggapuan da iti atao, ngeminton umay ti Kristo, awan ti makaammo no sa dino ti paggapuan na. Idi madama amang isursuro ni Jesus iyay templo kinunana nga impigsa. Pudno kadi nga amammodak, ammuyo kadi tinaggapuak, ngem jak imay anak nakem kulaeng, tinangibaon kanyak ti pudno ngem diyo amammo. Amammok tinangibaon kanyak tanaggapo akken kuana. Gapo iti daytoy pinanggep da atiliwen, ngem awan mayat amang tengel ken kuana, tadipay dimteng ti oras. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Siyak daytoy. Do kay sa mga imay, mayo panagnakan no sino ti sumukat kanyak. Diyak mo, no kasano ti taray na niya. Di dyan na pananmi, mayat nga padas, mayat nga adal, mayat nga pagmuni-muni. Ta kung kunak nga rodeng ka, 50 kon, 15 years ko lang nga padin, matayak tungatan, padasan tayo nga ibiyag. No, adda pa'y namnaman ati pudno nga biyag ti kina-Kristiyano, uray no han nga kinapadi, uray di basic na laeng ti kina-Kristiyano, umanay ko maday jayan. Ta uray no hang ka nga padi, hang ka madre, uray hang ka obispo, uray no awan ti akam mo, no ibiyag mo la di basic ti kina-Kristiyano, umanay day jayan nga armas tayo. Namayat mo dijay nagseminaran mi ke so far da kami ti kaadwan nga batch. Adda umay 2 weeks na laeng, adda agawid, adda 1 week na laeng, adda kasi ti kuan nga da kami pay laeng ti kaadwan ti ijay nga batch nga innalami dagiti nga seminar. Kana kamay-mayat ta adda 76 years old nga madre, adda 74 years old nga padi. Adda mo dagitay sakbay nga agpadi da pay laeng seminarista. Adda taga East Timor, adda taga Malaysia, adda taga Japan. Kaya nagmayat nga community. Totality na dayjay na pananmi. Ti ramot nanto pay laeng amin panagserbi, panagbiag akas tao ken kas Kristiyano. Ti kapintasan to pay laeng nga armas tayo, isu dayjay anya na ganan, relasyon tayo kin ni Apo Jesus. Kapag pag-isumat, ta idi sakbayak pay lang mapan, papaaramid tayo day ta adoration chapel tayon. Padasen tayo nga simpaan tapno adda pagaduraran ta awam mo ti adoration chapel tayo. Kapag pag-iso, talaga nga ijay ka inaldaw, ti umuna nga aramiden mi ti bigat, kalpasan ti pamigat, agdaydayaw kin ni Apo Jesus itinasanton a sakramento. Taapaya, iso nga rod di relasyon ken ni Apo Jesus timang papigsa iti amin. Di relasyon ken ni Apo Jesus timang isalakan iti amin. Di relasyon ken ni Apo Jesus timang mangurnos kuma amin. Datayo uray laygo, uray no kuna tayo nga awan ti akam. Iso nga kalpasan tinasanton a misa, ala bendisyonan tayo to dijay adoration chapel tayo. No umay kayo dito no hangkay nga agtaros nga umay agkararag dito iti adorasyon, ada dyan nakalukat latta. Napang kayo agkararag, sakbay kayo nga umay agmano kin ni Apo Padi, sakbay yung nga ited, dagiti kayat yung nga ited, kaimito, wano, anya ti kayat yung nga ited, ingkay pa'y agkararag. Tada dyan nga ro relasyon kin ni Apo Jesus. Kayat ko kung mga kamiting dagitay, anya nagan si WL, kada Mother Butlers, nga tatay ko masakbay ti misa ng imay damo nagsanto rosaryon idaanon danto kagapota ti kayat tayo ke pasantuan ti Salcedo, pasantuan ti parokya, iso ti kungkunak huray no taltalo upat padasen tayo man nga aramiden ti dayjay binigat nga misa. Daytay umay dagitay makaumay ngem dagitay kumaakang runaan na dagitay dayjay si WL ken dagitay kwanta handa maagtrabahon
lala babakit, nataengan damot ti umuna karamiden tayo, inaldaw nga umay makimisa. No awan ni Apo Padi, tadda papanan na mapan makimiting, no umyan iti sabali, umay kay latag Santo Rosario, mabalin iya adoration chapel tayo, tapadasan tayo nga rod nga paunagan, daya ti kang runaan na. Wan kakabsat, iti kangitingitan ti panagbiag tayo, na mayat nagmayat dagi jay dangdanggak maulaang dagi ti mismisa tayo di ni Apo Dani ti imay nang mismisa kay napintas mo dagi jay napipintas dagi jay ibagbagana ket iti kangitingitan ti panagbiag tayo hantay nga maliklikan nga kuna tayo datayo naparswa tay amin nga good na sayaat awan ti naparswa nga dakes. Adala ang mata kada kami nga nadakdakes ti rupa na, nadakdakes ti ugali na, takas lano daddo magakas laborara, ngam naparswa tayo nga nasayaat. Nga datayo naparswa tayo nga kalanglanga ti Dios. Detan ano, di saludsudem no kalanglanganak pay nga tani Apo Dios. Nasaya naparswa tayo nga agaramid iti naimbag, ngam adala ang nagkurangan tayo. Dahil ti mangted tinamnama kanya tayo, dahil tinini kuna tayo ka awan ti haan na nga plano nga maikursong tayo to amin ti agnanayon nga patay, agnanayon nga kinatuok kinapoy nga kuna tayo nga naparswa ak mga awan ti naparswa nga dakes naparswa tayo amin adalaeng pagkurangan, adalaeng nagkamalyan, adalaeng dagitay pagkapsutan ngam dayta nga pagkapsutan mabalin nga i-repair, mabalin nga aturen. Dahita nga pagkapsutan, mabalin nga no kumano niya napil ko nga lansa, mabalin nga unnatan, tamausar pay laeng. Dahiti, iso dahiti kunana ni, dahiti salmo responsoryo tayo, anya ti kunana dahiti salmo, umasidag ti Apo kadagiti maupay. Anya ngamin dagiti pakaupayan tayo. Anya gamin dagiti mangmangted ti upay kanya tayo. Kadagiti agsaksakit, no kunada, Apo, na ospitalak, mano nga aldaw mo, kunak no hanak makaruwaran, addan tulat ta. Basta disiplinaan, basta surutan no niya bagada. Uray no kunada nga inya nga saksakit, mabalin nga ma-repair pa iti bagi tayo. Ngam no ti prinsipyum ka, adda mo agas, ay kaawanan nati prinsipyum ka uray ka nag-exercise sakmet ay ali alon on mammet tabtaban isulat tamet sakit kanya diti pakaupayan tayo gapu dagitay nataenganen no dadduman awanen tinamnama ti biag kon ada bisitak tatay gapu da pay aringgay ngam nagapu da jay Australia mono ti tawon da 76 78 na napapaot mo ti biag da nga agkakabsat. Tauri day ditatang da kung kunada tatay ka no kano no mabalbalin ti kayat na magbihagak iti duagasot kunana. Iso nga uray no nataenganan uray 75, 76, 77 addalat tanamnama addalat ta mabalin nga aramiden. Iso ti bagbagak nga rod kadagitoy nataenganan kadagitoy kamang medyo ag senior nga ag sunset ti biag nang kanya ti kangrunaan nga aramiden tayon haantay mga active nga apan agtrabaho na hantay mga active nga apan aganupen hantay mga active nga kwanta nalpas mo dagitan anya ti aramiden tayon kararagen kapipintasan nga ministry tay iti simbaanen kararagen haan nga apa nga makipinpin na pilitan nga narigat ka lang orod makabasan siyak man ti agbasan no awan nga pulos ka mabalimot awan ti retirement na ti agserbi wang nga rod ngam narigat ka makaulit ta agdanan masapol mo ti alalayan mayat met kinday takapaot na padasen damet anya ti umuro ng aramidem kararag tatatad pag kararagan tayo bendisyonan tayo any time of the day mabalin nyo ti may kararag tabang agpatpatrabaho tayo pala ang adupay adupay ti matrabaho kanya ti uy kuan tayo adda ti dadduma anya ti pakaupayan tayo iso dijay saksakit nataengan adda dagiti kasla haan nga masulbar nga problema tayo anya dijay relationship iti pampamilya kakaaruba trabaho no dadduma makaupay
At dagiti kakabsat nga, ipapapapatim ti agserbi, ipapapapatim ti agtrabaho, ipapapatim mo ti agay-ayat, at dan tulat tama mangsugsugkit kanyam. Amo yun dati kasdi nga dati, ipapapatim mo ti agpakpakasayaat, at dan tulat tamang tugtugkik mo taubo mo. Ngayon tayo kasla na parso nga taa nga, demonyo, yamo, ano ka. Ngam na dadyan na daduma, at dan tulat ta. Iso na yung Apo Diyos, nagmayat nga dati ko na nga, umasidag ti Apo kadagiti maupay, pagpag-isola unay, anya dayay, year of hope, tawon ti nama. Anya pa'y tinamnamaem. Anya pa'y ti kayat tayo nga namnamaen. Kadagiti kakabsat tayo nga adatuyan, marigatan ng awanan Apo. Anya ti kadakkelan nga namnama, nga apaya nga, agsingsingput ka, ipapapatim ti agaramid ti naimbag, ipapapatim ti agaramid ti nalintag, uray na ikaranukon ka, itibasol ka, ikakarkarigatam ti agbiaglat nga, agsubli nga na dalos, anya nga min tinamnama tayo, daya to be with the Father. Daya ito pan nakikadwatay kingkwana. At makitkitak day tarupa yun, nagadu kayo. Diyos ko ka, no kasano ka istrikto ni Apo Diyos, no na-istrikto launay kadagiti basbasol tayo ako, napuno-puno mga tayo impyerno na niya, urayon tayo basitin, abaring awan to pagyanan tayon. Natay ko na tayong adudan Apo, bay amon nga mahamat, awan kumaa. Pipya pa yung nga tanga syakti, mapan ijayan, basta da kayo kumaa ka, mapan di nga ruti, kang runaan nga, ambisyon tayo, tibiyag tayo dito ay, we live freely, agbiag nga si waya-waya, agbiag nga addaan ayat timang waya-waya kanya tayo. Kinapudno timang waya-waya kanya tayo. Addaan kinapudno. Agbiag tayo nga siraragsak gaputi ayat. Kanumatongpal tayo dayta anyang orti namnamaen tayo, anyang orti namnamaen tayo nga pagturungan tayo, di nga rod pan nakikadwa keng kuana. Taday to'y lubong at dangarod irregularities ditoy, at dangarod pagkapsutan ditoy. Ito'y nga rod lubong ka at the imperfections ditoy. Ngam ija ito, isunto ti biyag nga naginawa. Isugarod nga palpalintagan, namnamaan, amamwan, dito ibanghelyo tayo kunana ni Apo Jesus. Hindi na pan ija templo, kayat dan nga mapatayon, beruken dan nga alaan, hanapay nga oras. Kakuna ni Apo Jesus, amamudak ka di. Di ti pangrugyanan na ti relasyon, am mo. Di mo di nagiinarem kayo ka awan samuk kas jetatan. Kursunadak di jay na eh. Kayat ko nga asawaan di jay am-amwom pay. Am-amwom nga nalaing. Tatamot ka awanan, nagkita dan, no, nyo na iwanan nagitan na kayo, nagkita dan, tuno ka na, di na pa ipakpakada na iyawid nan. Narigatan tata. Kasi rin am-amwon, kasi mo ti relasyon kini Apo Jesus, kasano nga ibagam nga adda relasyon mo kini Apo Jesus, no haamumat nga am-amwon. So kung na ni Apo Jesus, am-amudak ka di. Iso nga di namnama tayo, ti papanan na, nga kangrunaan nga namnama, ti mapan iti ama, kasano ti panakaamu tayo iso di jay, am-amwon ni Apo Jesus. Am-amwon ti inaramid na. Am-amwon ti inlungalong na, sakramento. No, am-amwon ni Apo Jesus, may papusom ti sakramento, may papusom ti ayat na, awan dua-dua ako ka na tayon to. Agar-ara na araan ni Apo Jesus kanya tayo. Kaysa ti kuna tayo, dito'y parokya tayo, parokya dagiti nakapsot, parokya dagiti ni managbasol, parokya dagiti narukop, ngam itinamnama tayo kin ni Apo Jesus, mabalin nga palintagan, mabalin nga paunagan di relasyon, mabalin nga pasantuan di relasyon, anya tinamnama tayo, agbiag anawaya iti tunggal maysa, agbiag anapudno iti tunggal maysa, kangrunaan na, dahito aramiden tayo, paranto ka di kanya na dahito aramiden tayo, agturong to kumakanyana, dahito ti kangrunaan nga namnama itibiyag tayo, taurig at matagikwa tayo, nya ti kunana matlaeng, nya ti magunggo na ti tao, no matagikwa na ti entero alubong, no mapukaw na mati, biyag na awan. Sugarod nga paunagan, am-amwon, makilangan kini Apo Jesus, ta isunto ti kamangan tayo.
Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin a Dios dagitoy a sakripisyo dinalusan na kami babaen ti bileg da. Ipaay mo kadi, tanasudi ti kinadalos mi, adumanon ken ka, sikaket nga rod, ti pagtungpalan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya maikari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatagnanayon a Dios tasika in kaddeng mo ababaan ti panang parparit mi iti bagimi terredem dagiti kinadakes mi patan-ukem dagiti pampanunot mi ited mo pa iti kinamaingel ken ti agnanayon agungguna kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ket agdadanggay da amang itantanok ken ka iso adawaten mi nga ipalubos mo kuma nga itimpuyog mi met nakurapay atimak mi kat kunami adi agsarday. Ti apo a Dios dagiti amin aparswa ti langit ken daga napno dayti pakaidaydayawa Hosana iti kangatwan madaydayaw ti umay tinagan ti apo Hosana iti kangatwan. Pudno nay apo abiig ka a kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken agnanayon atulag iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo
Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kenainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ketlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan. Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. Nudi kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ay tinapakumbaba napnon ayat kinaragsak a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya kapya. Adtoy ni Apo Hesus, timangted tinamnama kada tayo, ti kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngam ti may sala nga sa mapaimbagton to'y kararo.
Kumararag tayo. Ipaay mo kadapo takalpasan ti panaglikod mi iti kinadakes ti daan a kinatao mi mapasanto ken mapabaro tinakem mi gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Agparintumeng tayo. Salutariso.
genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Hinted mo kadakwada ti tinapay, hinted mo kadakwada tinailangitan na tinapay, nga daken kwa na ti amin na naimasanana, kumararag tayo. O Diyos nga itinakakaskas daw sa sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawaten mi ken kapo, nga ipay mo kada kami ti panagdaydayaw mi kadagiti na santo na misteryo ti bagi kandaram, tapno maikari kami akan kanayon iti bunga ti panubot mo kada kami, sika nga agbiag ken nagari a Diyos, agraman iti Ama ken ti Espiritu Santo, ti agnanayon nga awan tinggana. Panagdaydayaw na Diyosan, madaydayaw ni Apo Diyos, madaydayaw tinasantuan anagan na, madaydayaw ni Kristo na paypayso a Diyos, ket na paypayso met a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus, madaydayaw tinasantuan a puso na, madaydayaw tinapatag-unay adara na, madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw ti naindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw ti nasantuan ken ti dinamulitan apan nakabukel na. Madaydayaw tinagloryaan na panakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria Birhen ken ina. Madaydayaw ni San Jose anatepel unay nga esposo na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na.
Kabayatan to ti panangkanta tayo ti o sacrament mo soli Apo, sakramento ana santuan, ag procession tayo, mapan tayo ijay, ayan, ti Adoration Chapel, adda mga wit ti mangiganti kandela, dahil ti pagparintumengan, taitaros tayo nga bendisyonan di jay Adoration Chapel tayo Apo.